ndakhandi kukulondolani komanso ndakhandi kusatira bwino lomwe. Nde timafuna tiyambe magandi Simplest Chichola Banda pa 6 anayima ngati leader of opposition kuchitira ndemanga komanso kuyankhulako za SONA imene president okondedwa Arthur Peter Mutharika anapita nayo ku parliament. Simplest mukhuzumuke komanso mpole moto. Ku parliament mwapitira kukayimira Amalawi, osati chipani cha MCP, osati kumakapanga za ndale, no. Mwapitira kukayimira Amalawi, ndipo chisomo chagwera inuyo ngati opposition of leader chifukwa kuti ku chipani kwanu pa 16 September munapezako mavoti ochulukirako ngati nambala 2 ku DPP. That's why mwapasidwa mwayi woti mukhale leader of opposition. Sono siyani ndale tizapangaso 2030 pano pa sinkhani siya ndale, komano nkhani ndiyoti mugwirane manja ndi boma pakususa zinthu zimene zili zoti ndizosafunikira 100%. Komanso ntchito yanu ina ndiyakuti mukuyenera kuti muzipusha muzipusha maprogram kuti achite move. Osamangosusa mwandale, osamangosusa ncholinga kuti anzanu mwaonese nyekhwe, kapena kuti mwamvese mangazimwe, kapena kuti mwamvese mavuto. Muzindikire kuti mukamatero nde kuti mukumvesa mavuto Amalawi osati a DPP. Chimenecho mukuyenera kuti muchiziwe. Komanso musayiwale kuti muli ndi mavuto ambiri ku chipani chanu amene mwakhala mwachita for a long time from 2020 up to 2025. Mwakhala mukuchita mavuto, mwakhala mukuchita ma mistakes osiyana-siyana. Inali nthawi yoti pano pasono mwambe kupanga polish chipani chanu ncholinga kuti mwina 2030 muzapeze mwayi. Koma mukawonjezeraso mavuto, muzindikire kuti mukuzichosera mwayi m'malo mwake mukusogoza soka pasogolo. Kotero 2030 simuzaunyankhaso usogoleri, chimenecho muchiziwe. Mumayankhulazana mwauchidamula komanso motumbwa mosowa kuzindikira chimene iniyo muli ngati leader of opposition ku parliament. Sizingatheke mavuto amene mwapanga kwa 5 years kapena 6 years yonse kukathesedwa mwezi umodzi, sizingatheke. Olo mutakhala inuyo kunyumba kwanu kuli mavuto ambirimbiri mene munambira banja lanu, mpaka na panobe mavuto mudakamenyana nawo, kusonyeza kuti mavuto pamoyo wa munthu samatha, mavuto mkayendesedwe kaboma samatha, mavuto omwe apanga kwa 6 years sizingatheke nzanu walowapo mwezi umodzi. Pano pati kuti sono ni mwezi ndi half kapena mwezi ndi 3/4, sizingatheke kuti mavuto onse achite solve masiku amene zosatheka. Sono mukuyenera kuti mukhale serious. Anthu tikukwang'anani ndi chidwi, ndipo muziwe kuti tili nanu tikukuonani zochitika zanu. Ngati simusintha machitidwe anu 2030 no more simuzabwerera, so even ngakhale 20 up to 2060 something simuzabwereraso iniyo mboma. Chimecho ndeti kuzirenitu mukuyenera mukhale serious. Mumakamba mfundo yomveka kuti ananena atagula chimanga muno Malawi ndi zona, komatu mavenda amene ali muno Malawi amaoda zimanga zawo zimalo osiyana-siyana, ali ndiso ni mitengo yawo yosiyana-siyana malinga ndimene anaodera. Komanso chimangacho sitilishuwa kuti kodi chingathe kukhala chokwanira tonse Amalawi, chifukwa chimanga ichi chikabwera kuchokera ku Zambia ndichoti chikuyenera kuti chigawiridwe choyamba 1 anthu amene ali ovutikisisa, komanso china chikuyenera kuti chilowe m'madi maki. Ifeyo amene tili othamangathamanga, amene tili opezako bwino tikaguleso. So sitikuza kuti kodi chimanga cha anzathu amene mavenda achisungira kodi chingathe kukwanira. Chimecho sizimezo ndizosaziwika. Sono musazuzule boma kuti lalakwisa linene latilamba kugula kuno, koma mukanauza kuti lachita bwino kukagula kunja, komanso mukuyenera kuti chamuno Amalawi mwaguleso nawo ncholinga kuti muphatikize chonsecho kuti chithandizire Amalawi. Osati amalakwisa kukagula kunja, mnafunika kuti mugule chamuno momwe muno Malawi. Zimezo ndizosatheka. Mukamasusa kapena mukapereka uphungu olo mukamaunikira muziona osamangogwirisa ntchito ndale ndi malo osayenera kugwirisa ntchito ndale, no. Chimenecho mukuyenera kuti muchizindikire Chichola Banda. Komanso tifuna tikuwuze ndi kuti nkhani ya anyamata azikwanje siku yokalowa nayo mu parliament
chifukwa amene amangidwa si amalawi onse kuchokera kumwera mpaka na kumpoto. Amene amangidwa ndi anyamata azikwanje akulilongwe IMCP, amene amatumbwa, amene amanyangwa, amene amaonesa ugiant, amene amaonesa ugentry, amene amaonesa ngati iwo ni mabouncer, amene amazionesa ngati iwowo ndiye ni wake ziko, ndi ameneto amangidwa chifukwa cha mphulupulu zawo. Ndiye nkhani imene musayitengere ku parliament. Sizikukhuzanira ku parliament. Ku parliament ndikukamba mavuto a Malawi, the whole Malawian, not half ya Malawi, no. Mavuto amene wawo anyamata azikwanje pofunika kuti mukakhale ku chipani kwanu chifanya anyamata wanda IMCP mukasolve niyo ku chipani kwanu kumuni kuti kodi mupanga bwanji. Osati mavuto amene kuti muzikatha nawo mayunisi ku parliament, muzikatha nawo nthawi ya parliament momwe kuti muzikakamba mavuto omveka a Malawi onse ndi muzikakamba za anyamata azikwanje. No, mukutaya nthawi ya parliament, mukutaya nthawi ya Amalawi. Iniyo ngati leader of opposition khalani serious pa mamotion a Malawi. Mupushe mamotion a Malawi, achite move mamotion a Malawi. Osati anthu azigawenga, anthu amene ndizigandanga, anthu amene ali oti olo mutalimbana ndi mavuto osangathandize a Malawi. Ifeyo a Malawi tifuna tithandizike kuchokera ku parliament. Mavuto athu mpite nawo ku parliament, mukayankhulane, mukapange chimozi, mukaliuze boma malo yenera kuliuza, mukaliyamikire boma malo yenera kuliyamikira, mukalizuzule boma malo yenera kulizuzula. It's okay, ndizomveka. Komano osangoti ndi mbwerera zomwe muzipita nazo ku parliament kuti apoti ndinu leader of opposition muzikayankhula zinthu zopusa, zinthu zopanda mutu ku parliament. No, sitikufuna. Kodi mufuna tizinena kuti nonse enuyo achina banda mitano ndiyo sagwira, mitano ndiyo sakoka? No. Khalani serious, simply. Mukhale serious. Yamikirani boma pamene palipoyenera kuliyamikira, lizuzuleni pamene palipoyenera kulizuzula, lipaseni uphungu pamene palipoyenera kulipasa uphungu. Udindo umakomera ukakhala kwa nzako. Amati chikakhala kwa nzako amati chigwire nyanga, koma chikakhala kwa iwe pasakhale pomwera mazi. Panzanu pasakhale pomwera mazi kuti basi muzingosanza zina zili zonse poti abasi tapezera ndi ufulu woyankhula poti ndife leader of opposition. No, lekani politics ku parliament. Mwapita kokapanga mavuto a Malawi, kokapanga solve mavuto a Malawi. Nthawi ya ndale sino inapita kale, tikuyidikiraso 2030. Mafuna ndiyankhuleso ndina nkhumwa. Ana nkhumwa mwangokula kumano nzeru mulibe. Kunene pangati chinkhumba kumaoneka kuti kapena kuti ndinudi athans, kapena kuti mulungu akukulerani bwino, koma zikuonesa kuti thanzi lanu ndilovunda ndiloperewera. Thanzi lanu ndilovunda ndiloperewera, ndilosathandiza. Siyani mtima wansanje. DPP niyo munayisiya, munakomedwa, munagudwa ndi ndrama ku MCP kuti mukhale kadeti wa MCP, agent wa MCP, right? Tikuziwa zimenezo, koma tifuna tikuzeni kuti pano paso tusintha yopanga ndale. Khalani serious ku parliament. Chisakomene mbuzi kugunda galo, chikakhala kwa nzako osamati chigwire nyanga. Mnamba mwayendesapo boma ino zulomo mayankhula kuti president sikuti ayankhuleso kuti pakufunika kuti tiapase nthawi. No, pakufunika kuti pompano a Malawi ali ndi chiyembekezo kuti within a month mmene iwo anatengera boma akuyenera kuti zonse akhale kuti azichita correct. Are you sure? Inu akazi wanu aja munakwatira ndiliti mpaka na pano mukukhala nawo muli ndi ana angati kunyumba kwanu kuja? Mukundiza kuti mavuto amene muna apeza nawo akazi wanu kapena mavuto amene muna apeza kumakolo kwa akazi wanu, olo mavuto amene ali kumakolo kwanu ainu yana nkhumwa munapanga solve mpaka na panopa? Mmesa budakali kumenyana nawo be? Banja lanulo lili mavuto ambirimbiri. Iniyo banja lanulo mavuto mukulephera kwa athesa, nkhani yake ndi pang'ono. Chifukwa tikuzeni kuti amene ali wa moyo mavuto samata. Mbomaso olo atakha kuti munthu ali ndrama zambiri mboma, mavuto sangathe ndi chinsisi cha moyo. Iniyo ngati muli nako kuthekera, tengani ndrama mulipase boma kuti lisolve mavuto after a month. Mwamvera kaya? Musamayankhule motumbwa poti chili kwanzanu. Panzanu pasakhala